Raadi on hea koht rääkimiseks, sest nägu pole näha. Meie Kristi oleme valmis kuulama. Aastaid tagasi töötasin mina siis spaas iluteenindajale, tegin siis kehahooldusi. Ja oli üks selline raju nädala lõpp, et hästi palju klienti oli ja pühapäeva hommik. Tuleb siis üks noormees, võtab otse letist ühe kehahoolduse, mis oli siis aquavel muda mähisega. Tuleb noormees, hähib, puhib pühapäeva hommikul ja räägib, et väga raske nädalavahetus oli ja te ikka mõistate minu olukorda. No mina kui professionaal ütlen jah, et ma olen selleks välja koolitatud, et ärge pabistage. Seletan talle siis ära, et mida see mudamähis teeb, tema toime, et väljutab igasugused mürkaineid. Peale seda tunnetamast hästi on igati tervislik. No, panen ta sinna pikali, teen kogu kehale mähise, katan siis kiledega. Sinna kilede peale tulevad soojad rätikud. Ja siis on see aquavelis oli niimoodi, et tulevad sellised katted peale. Aga minu kui teenindaja viga oli see, et eks mina olin ka väsinud sellest raskest nädalavahetusest, mis oli nagu tööga seotud. Ja ütlesin siis, aga teate, kõige lõpuks ma lasen teil põhja alt ära. No, noormes vaatab siukse näoga, lasete põhja alt ära, et kas te võime rääkisin, mul oli väga raske nädalavahetus. Mille peale mina otsin, et ma olen ju selleks koolitatud, et mulle meeldib see töö. Vaatab ja ütleb, et kuulge, aga mul on ju spiido ujuvis püksid jalas. Ei ole midagi, et pärast tulete sealt mähisest ära. Ma ei anna teile šampooni lihtsalt käega laia veega pühitamist. Et see havis, mis tuleb, et ärge pange see tähele, see on täitsa loomulik. Vaatab otsa, kas te olete kindel? Ma ütlesin, jah. No olgu siis täie raha eest, et asi lihtsalt ennast täis. Et tegelikult aluse, mis seal aquavelis on, seal alt ära, et see kattuks veega. Aga ma ei mõelnud, mis oluline tähendus temal oli põhja alt ära lakmine. Ja tema siis ütles, et uskumatud siukest kehaooltus, kus tuleb ennast läbi kõige tühjendada ka, ta ei ole kunagi saanud. Ja sellist tuli hingelist muda tegi, et nagu üks saaretüdruk on selle ka kunagi näinud. Räägi piitelefonile ära, nagu lugu oli ja võida 1000 eurot. Registreeru Raadio Uno Facebookis ja pane oma häbi teenima. Piitelefon esmaspäevast reedeni kell 8:10 Unos.